Nende mukari kumatiania izinandikirete nkiama ya kurwana ungumania EACC yakenda guchunkuna mubunge wagisio Mpuru aburia kiwa na gutumira BUTHUKU mbeca MWINGI mukari ona ritwa Jackson Kiremi ugite Mpuru na uneto watho kiri wayani wakandarathi gutumira mbeca cia basari michetho nene agisio kiubura kutagirite Mtumo mukari wa gicigo mbunge gya TIGANIA East na andikirite rwangirwa kuthuja mitugo na kurona ungumania EACC guchunkuna mubunge wa gicigo kiu Mpuru abori. Inkwenda kumea ni ate mbeca cia antu batiani wita ni ate ikuriwa na ni ate development iko kubwithwa na itukwenda independent ponde ya EACC yomba ku investigate mubunge wa TIGANIA East nikenda antu batiani bomba kwithia bai na resort ya purambe cyo tumirwa. Jackson Kiremi kire baroga yawe kire EACC arenda rwangiruru guchunkuna mubunge Mpuru abori akimuringithania na wambabu wa mbeca cia CDF cha mwaka wa thirikari cha 2022-2023 na kimenyano kire uejani bwa kandarathi. Hapana tukorea kunakunelwa. Kiremi kire baroga yererekitie kwa mukiro ne EACC aruga ati mubunge Mpuru abori na unete gichunchi kya magana jairi ja 27 ya katiba na kuejana kandarathi cha gwaka barabara na kimenyano. Mukari uju ariuga antu baraba ya ikandarathi cha gwaka barabara cha murere gweta Isiolo, miche mukuru gweta kya Mwethe, Karachi gweta Mbaranga na ya murere gweta miche mikuru ni antu bandogo cha mubunge uju Mpuru abori. Ariuga barabara ijiri runguro rwangirwa kera na kwau EACC ni batere guchunkuna kambuni rigo chiaka. Itukwenda EACC yomba ku investigate CR12 tumenya who are the directors baraba umbire kwithia baiba companies yucha thanirwe contract nikenda mbeca cia antu batiganire ka gukuriwa ya nchukaranga. Kiremi Nkuruki ariuga ati Mpuru abori na yere shilingi milioni 7 na ngiri magana jairi ja 50 mbeca ire cia bateri gweta Kiremi chetho kuringana na mibango ya mwaka wa thirikari ja 2022-2023. Ariuga ati giki ni gichunchi kithano kirigana kia mbeca iji na michetho iji kinyeta agitirwe. Mbeca ikona ni 5% of the allocated budget chairman to sport icherero mheshimiwa Mpuru accumulative to 7,228,000 boibo mwe. Number 2 of which otemechetho ya bwithirwe ke financial year ya 2022-2023 boini ontubomo orambo bite kiripota mheshimiwa Mpuru kire EACC nikenda bayuke mukondo yao as an independent body bameina mbeca chetiania chemuringi kuro tiania chetire. Mukari uju Nkuruki kire barogeje na kwenda EACC ichunkuna kaire Mpuru abori ni ontuboku na gichunchi kya 30 gya katiba ya Kenya kiege mantu ja kioto gya kuthirwa kuri na riera rirega. Ariuga ati Mpuru abori na yire milioni ingi 7 na ngiri magana jairi ja 50 ire cia batere gutumika kumenyera riera na ire ni gichunchi kya 5 kirigana kya mbeca iji. Imantu yamara tukwenda EACC yomba kwa ilia nikenda mutiania mbeca ciawe othiringi kwa thiringi imenyo inaire. Mukari uju netite na mbere gutariria ati Mpuru abori na batere guchunkunwa ni untubokura wa shilingi milioni 28 na ngiri magana jatantatũ ire ciathuriri mbasari gicigone kiu. Mbeca cia mbasari allocated 40% of 147 million ichaombire kura nonto inkurikana rembasaro ciana wa ana baraba itonga ibo bombire kona mbasari nene na ana bantiwa nya baraba vulnerable kana ba single parents bataombire kona mbasari na nya toto fans batone mbasari kubwa. Yuga ati mbasari ya mwaka juju thirikari jo 2022-2023 mbasari cia thoreri milioni 58 na ngiri magana janana na ni milioni 30 ijire aki nicho ciaezanirwe akiuga ati wingi cietire mubukone jo mubunge uju. I remember very well mwana omwe akiurwa one of the CDF manager mbeca techeina na mandu yombiro trend kidogo na we as the leaders ndona botibaterie nkira nkimenya mutiani na kunyanyazwa na chale kikiringa wa antu the mutiani ngo ya kona. Iromba riri Jackson Kiremi rejete ntuko inka yake nyuma ya muteteri wa Kyoto Salesi Thuranira na Kinya kwandikira EACC akenda governor wa Meru Kawira Mwangaza guchunkuna ni untubo wa mbabo milioni 42 obisine yawe. Information yandironere ni kuonania uria mbeca ndani obisi ya governor ikurewa ja njugukaranga. Barugene ezi ya mukari uju wa TIGANIA East ariuga ati obisine ya CDF ya gicigo kiu antu baire baraba andikiku ni bandogo cia Mpuru abori ontubura ni yutate na watho na ibo batere guchunkunwa.
Ariuga ati kuri na ungumania obisi-ini ewe CDF ni untu imwe mirandi ya thirikari iria kurirwo ni CDF irito kinya mbere ya kurika. Akiuga ati mwekuru wa Mpuru wa Buri ni umwe wa kamite ba CDF ya Tigania East. Na itukwenda kumenya criterion iko yatumiro ni kenda that committee yumba kwa selected. Itukwenda antu batiani bamenya imbibyo tuma mheshimiwa Mpuru mwekuru weta Agnes Mpuru etha iki committee ya CDF ya Tigania East na tutamuthurire. Morgan Mwiti, Weru TV, Meru.